Jah , nagu öeldud , siis minu nimi on Jaan Saar . olen MKM-ist digitaalehituse valdkonna juht ja räägin teile siis natuke , mis puudutab ehituse digitaliseerimist , mis loom on ehitusregister , mis ehitusregistri tuleviku väljavaated on , milliseid uusi teenuseid ja lahendusi me oleme loonud selleks , et just nimelt tehagi paremaid ruumiloomega seotud otsuseid . ja alustuseks võib-olla ma natuke räägin sellest probleemist või taustast , et millega me tegeleme . et kui vaadata ehitust kui valdkonda ja võrrelda seda teiste valdkondadega , siis tootlikkus on üks suur probleem . ja siit graafikult on ka näha , kuidas erinevates teistes valdkondades on tootlikkus tõusnud viimase 100 aasta jooksul , siis ehituses on see paljuski jäänud suht samale tasemele . ja miks me tootlikkusest räägime nii palju ? me oleme teinud ka Eestis uuringu 2018 aasta lõpus , mis näitab , et Eestis on see tootlikkuse tase veel madalam kui Euroopa keskmine . aga me räägime sellest sellepärast , et see on niisugune mõõdetav muutuja . ehk siis , kui me tahame mingisugust muutust läbi viia kogu sektoris või üleüldse , siis me peame ju kuidagimoodi seda mõõtma . et noh , digitaliseerimise puhul noh , seda , et kas ja kui palju midagi on digitaliseeritud , see omaette nagu ei ütle mitte midagi või noh , me ei tee seda digitaliseerimise pärast , me teeme ikkagi seda sellepärast , et ühest küljest meil oleks tootlikkus ehitussektoris tõuseks ja teiseks muidugi , et meil oleks paremad otsused , mis puudutavad meie ühist ruumi . ja kui vaadata veel ehitust nii-öelda globaalselt , et noh , süüvida natuke sellesse probleemi , millest ma usun , et enamus teist on mingil ühel või teisel moel kokku puutunud , et kuidas ehitusprojektide kestus on enamus juhul üle kokkulepitud aja ehk siis ainult 25% lõpetatakse õigeaegselt . ja kui vaadata siis nii-öelda ehitustööliste seda tootlikkust või produktiivsust , siis on näha , et enamus sellest ajast on suht nagu raiskamine , et 32% umbkaudu kulub siis aega töö sooritamisele võrreldes siis muu ajaga , mis on pausid , takistused , ümbertegemine , hästi levinud meie valdkonnas muidugi . ja selles mõttes noh , pilt ei ole väga roosiline , kuigi need sektori lõigud seal on üsna roosat värvi . aga võiks olla roosam , on ju . ja veel üks pilt , mis siis illustreerib , kui me nüüd lähme ja mõtleme selle peale , et mis on need põhjused selle tootlikkuse ja selle suure raiskamise taga võib-olla , siis okei , neid põhjuseid on mitmeid , sektori killustatus ja nii edasi , see on üks suur probleem . aga see info liikumine ja infovahetus on samuti väga problemaatiline ja noh , siin pildil on siis näha , kuidas erinevad osapooled asju kirjeldavad ja kuidas nad neid näevad ja mis siis lõpuks kätte saadakse , et noh , viimased kolm on minu arust eriti head , et mis siis nagu klient tegelikult tahtis ja kuidas asi dokumenteeriti ja palju siis raha küsiti , on ju . et nii ta paraku tihtipeale on . ja jällegi selle madala , võib-olla sellise kehva infovahetuse üheks juurpõhjuseks on siis vähene digitaliseeritus . ja jällegi siin on üks teine McKinsey uuring , mis näitab , et kus ehitus on vähim digitaliseeritud sektorite seas , noh , natuke võib-olla samm seal ees või taga põllumajandusest ja jahindusest . ja miks me nüüd sellest digitaliseerimisest jälle nii palju räägime , et okei , et see ei ole võib-olla see peamine juurpõhjus , sest peamine juurpõhjus tuleneb sellest killustatusest , pikast elutsüklist , noh , projektid võtavad aastaid , sul on hästi palju osapooli , sul pole võib-olla , on hästi projektipõhine mentaliteet ja mõtlemine ehk siis probleemid korduvad ühest projektist teise , nendest on raske õppida , nii-öelda osapooled vahetuvad kogu aeg . et noh , seda see killustatus tähendab . aga digitaliseerimine
on üks asi, mida me saame tegelikult kõige kiiremini muuta ja mida me saame, mille abil me saame siis seda infovahetust parandada. Ja erinevad uuringud on näidanud, et selle puhtalt selle infovahetuse parandamisega me suudame tootlikust tõsta 20%. Ehk siis jällegi, see on, miks me tegeleme digitaliseerimisega, miks me sellest räägime, miks me sinna panustame ja tulemus on siis see, et me saame loodetava tootlikkuse tõusu seal. Ja see sama nii-öelda tausta jutt või need juurprobleemid, juurpõhjused, põhiprobleemid on käsitletud ehituse pikas vaates. Minu arust mõni minu kolleegidest ehk on juba rääkinud teile sellest. Kui ei ole, siis kindlasti saate vaadata ise selle e-ehitus.ee aadressilt seda sama dokumenti, seda sama analüüsi. Ja siin on siis jällegi välja toodud, et need kaks põhiprobleemi ja 7 suurt eesmärki, mis meil on. Ja iga see eesmärk on siis seotud erineva meetmega, igal meetmel on siis vastutaja ja ajakava, et see on meie sektori jaoks, mis puudutab just siis ehitust ja tegelikult laiemalt ka seda ka planeeringuid. On hästi oluline dokument, sest selle kiitsid heaks väga suur osa meie seltskonnast, sektori osapooltest. Ja siin on siis kogu see dokument ühele pildile pandud, jällegi siia süüvima ei hakka. Siin on ära toodud siis need samad juurprobleemid, et ehitussektori tootlikkus on madal ja teine, meil on kvaliteetse elukeskkonna loomise alustalad puudulikud ja mõlema probleemiga nii-öelda see üle sektori me tegeleme süstematiseeritult läbi nende 7 eesmärgi ja siis 38 tegevuse, aga täna ma keskenduks siis pigem just nende kuuendale eesmärgile, mis on siis innovatiivsete lahenduste ja sinna alla kuulub ka siis digitaliseerimine meie kvaliteedi tõstmiseks. Ja mille kaudu me seda teeme, on siis võib-olla see nii-öelda laiem vihmavari või kokkuvõttev holistiline vaade on ehituse platform. Ja mis see platform on? Ühe sõnaga või ühe lausega kokkuvõttes on see siin slaidil kirjas. Platformi eesmärk on ehitise elukaarega seotud standardiseeritud ja usaldusväärne info liiguks üle terve elukaare osapoolte vahel kadudeta. Eks siis me jällegi keskendume sellele infovahetusele. Ja MKM on selle platformi arendamise võtnud enda peale. Ja miks just MKM või miks riik peaks sellega tegelema, siis siin tuleb jälle mängu see killustatus, et kuna meil on sektoris nii palju osapooli, kes erinevat infot jagavad, puutuvad kokku erinevate projektidega ja kogu aeg vahetuvad, siis riik, kas siis keskselt või rohkem nagu kohaliku omavalitsuse tasemel, ehk siis avalik sektor või avalik võim, on see, kes puutub kokku iga projektiga läbi erinevate lubade, läbi erinevate kooskõlastuste, läbi erinevate menetluste, ehk siis see info tegelikult liigub alati kõigis projektides mingil kujul läbi riigi. Ja sellepärast oleks mõistlik ka see koht, kus kõige rohkem infot läbi liigub, hakata natuke seda paremini haldama, natuke süstematiseerima rohkem ja veidi paremini juhtima seda infoliikumist. Ja see ongi selle platformi mõte, et me saame siis tuua teenused ühte kohta, Me hakkame rohkem paneme rõhku ehitise infomudelitele, ehk siis juba see informatsioon, mis ehitise kohta tuleb, oleks paremini süstematiseeritud, oleks masinloetav ja nii edasi. Ja seda siis saame teha läbi ehitiste infomudelite. Ja loomulikult protsessid, igasugust menetused, kooskõlastused oleks läbipaistvad ja kiired. Ja me ei räägi siin ainult riigi või avaliku sektori teenustest, me räägime ka erasektori teenustest ja nende toomisest siia platformi. Ja võib-olla veel üks viis, kuidas lahti seletada natuke arusaadavalt, mis asi see platform on, siis ma joonistan siia slaidile sellise klassikalise vaate infosüsteemist, kus sul on andmebaasid, sul on teenused keskmises kihis ja siis sul on kasutajaliides. Ja antud juhul on siin välja toodud ehitusregistri teenused. Ehitusregister on meil keskne süsteem Eestis, kus kõik ehitusload läbi käivad. Loodetavasti olete enam-vähem kursis sellega, MKM seda arendab.
ja see on siis see koht, kust me esimesed nii-öelda need teenused platformile toome. Ja kogu see AIDS-register viiakse uuele arhitektuurile. Aga lisaks olemasolevatele teenustele me siis toome juurde uusi teenuseid, võrguraneteiste andmebaas, mis puudutab siis kogu Eestit hõlmavat andmebaasi, kus kõik maapealsed ja maa-alused võrgud, kaablid, torud, trassid on siis ära kirjeldatud ja see on 3D võimekusega andmebaas. Jällegi see sama infomudelitesse, AIDS infomudelite toomine, näiteks ehitusloa protsessi on üks põnev arendus, mis meil käimas on. 3D kaksik, millest ma rohkem räägin, ehk siis kogu Eesti digitaalne kaksiku visualisatsioon kolme mõõtmesel kaardil, ehk siis toome palju nendest andmetest, mis puudutavad just ruumiloomet. Teeme paremini kätte saadavaks või paremini aru saadavaks. Ja see tähendab, et me ühendume väga paljude erinevate andmebaasidega. Triin rääkis just planeeringutest, ka planeeringute plank on üks koht, kui me loodame kohe liidestuda nii kui see võimalik on ja teeme nende rahandusministeeriumi ja planeeringute osakonnaga väga tihedalt koostööd, sest noh, ehitus ja planeerimine tegelikult ei saa olla üksteisest sõltumatud või eraldatud protsessid, nad on tegelikult kogu selle ehitse elukaarega üsna jäigalt seotud ja neid tuleb vaadelda nii-öelda terviklikult ja selle platformi kaudu ta küll on nimetuses ehitus või e-ehituse platform, aga laiemas mõistes me mõtleme ikkagi nagu ehitatud keskkonda või nii, aga see teeks nime väga pikaks, nii et e-ehitus on hea ja lühike ja suupärane. Ja me ei räägi ainult nii-öelda MKM-i teenustest, vaid me juba oleme siia juurde joonistanud ka detailplaneeringute menetlemise, et Triin veidi rääkis sellest, aga noh, meie nii-öelda arenduskaardi peal on planeeringute menetlussüsteem juba toodud kõrvuti selle ehituslubade menetluse süsteemiga. Ehk siis kuna meil tuleb uus menetluskeskkond, siis see on väga paindlik ja väga hästi rakendatav ka planeeringute jaoks. Ja seda sama uuringut, mida Triin mainis, mida teeb Nortal, siis seal me just analüüsimegi, et kuidas me kõige paremini saaks ära kasutada juba välja arendatud uusi komponente, mis on siin platformil eeskätt siis just menetluskeskkond ja kuidas seda siis planeeringute jaoks kohendada, rakendada ja teha lõppkokkuvõttes nagu tihti peale ju need ametnikud on COVID-es samad, kes menetlevad nii planeeringuid, nii ehituslube, kasutuslube või noh, on seotud vähemalt. Ja siis oleks ju mõistlik, et me nende jaoks teeme elu lihtsaks ja mugavaks, et oleks nagu üks tuttav keskkond, kus nad saavad neid asju menetleda. Ja nüüd need äärepealsed on siis jällegi need erasektori teenused, see võimalused, kus erasektor saab oma teenuseid platformile tuua. Ühest küljest loomulikult neid samu teenuseid kasutada läbi masinliideste, appide, aga mis on ka meil kõik olemas, mul on selle kohta väike slaid tuleb ka vist, aga teisest küljest tuua oma teenused siia. Ja siin me juba teeme päris mitme ettevõttega, oleme koostööd teinud analüüsinud, et kuidas nende teenust saaks siin samal platformil kõrvuti nagu riigiteenustega ühtselt kasutada. Ja platform iseenesest moodustubki nendest samustest teenustest, et see platform ei ole mingisugune super infosüsteem omaette, vaid on tegelikult hulk kokkuleppeid erinevate teenuste vahel. Eeskätt me järgime ühtset filosoofiat, kus me jagame oma andmeid ja kasutame teiste omi. Ehk siis jällegi me püüame nii-öelda leida üles oma nii-öelda selle väärtust andva koha selle seitse elukaares ja seda kõige paremini pakkuda, mitte kõike dubleerida. Ühtne stiili raamat või välimus riigiteenuste puhul hästi oluline ja tehnilise poole pealt siis noh, ristfunktsionaalsed nõuded ja IT-arhitektuur peab kattuma, et oleks võimalik siis nii-öelda ilma suurte pingutust, et neid teenuseid omavahel ühendada ja tarbida. Ja jällegi mõned märksõnad, miks kasume sellest saame teenused jällegi ühest kohast, väheneb andmete kadu, see annab võimaluse nii-öelda tuua lähemale sellele
single source of truth või et tekiks üks tõde , üks vaade ehitatud keskkonna andmetele , läbipaistvus teenustes , kombineeritud andmeanalüüs ja loomulikult see viimane , et kõik see on vajalik selleks , et me saaks paremad andmed ja selle põhjal teha paremad otsused . nii ja korra ma rääkisin juba sellest arendajaportaalist . meil , ma , siin on kiire ülevaade sellest , millest ma veel põgusalt jõuan rääkida teile täna , et ehitisregistri arendused , siis see arendajaportaal , siis meil on eraldi veel infoportaal , 3D kaksik ja tegelikult on hulk arendusi veel , millest ma kõike ei jõua täna rääkida ja meil on päris suur tiim , kes tegeleb nende projektide juhtimisega ja elluviimisega ja siin lähiajal on tulemas päris palju muudatusi , mis puudutavad just ehitisregistrit . aga võtame siis one by one need kiirelt läbi . et pange kindlasti oma küsimused kirja , kui teil need on , et ehk jõuame pärast korra veel läbi käia need . et kui ma siin liiga kiiresti ette puristan mõne asja , et siis pärast saab selle juurde tagasi tulla . aga uus ehitisregister , siin on juba vaade sellele uuele kasutajaliidesele , see avapilt on juba tükk aega olemas olnud , aga me loodame nüüd siinsamas märtsis tuua teie ette ka terve hulga või isegi enamus nii-öelda teenuseid nüüd uue kasutajaliidesega ja mis siis kasutab uut IT-arhitektuuri , ehk siis kõik need ehitisregistri teenused läbivad nii-öelda totaalse uuenduskuuri , et sellest vanast Java monoliitsest rakendusest me tahame selle aasta lõpuks lahti saada ja me püüame küll võimalikult nii-öelda inkrementaalselt neid uusi teenuseid kasutajateni tuua , et see ei oleks liiga suur šokk . et näed , et jälle on kõik uus ja tundmatu . aga noh , et me püüame seda teenushaaval , aga paraku me kõiki muidugi ei saa teenushaaval teha , sest see tähendaks vanas jälle Java koodi nii-öelda ka ümberkirjutamist ja see oleks kergelt öeldes lihtsalt raiskamine . ja kõikidel uutel teenustel on loomulikult masinliidestus , API-d olemas . ja siin on just see e-ehituse arendaja portaal koht , kus saab siis infot selle kohta , millised liidestused on olemas , kuidas seda teha . seal on olemas juhendid , dokumentatsioon , mis puudutab e-ehituse platvormi . ja ta on mõeldud eeskätt IT-arendajatele , kuid loomulikult sealt saab hea ülevaatega ka äripool nii-öelda , kes vaatab , et millised teenused on , millised andmeid seal on . jällegi avatud API-d , ka XD teenused tahame seal ära kirjeldada , kuigi XD teenused on juba kirjeldatud RIHAS ja ka meie selles avaandmete plokis . aga mõistlik on nad tuua ka siia arendajaportaali . ja siin on siis mõned pildid sellest dokumentatsioonist , mõned referentsid teenustest , kus juba kasutatakse või kellel on väga suur huvi olnud liidestuda juba meie uute teenustega . ja siin on siis võib-olla see tarkvaraarendajate jaoks kõige olulisem pilt , et siis Swagger , kus on kirjeldatud needsamad API-d ja nende kasutamine ja seal saab neid ise katsetada ja proovida ka . ja siin on siis näidatud jah , kuidas API kaudu info saamine käib . kiirelt ka ehituse infoportaalist , kui te lähete ehr.ee lehele ja klikite sealt vasakust menüüst infoportaal , siis me oleme teinud väga palju andmeid siukseid kiirelt ja graafiliselt kättesaadavaks , mis puudutab just ehris olevat infot . sealt saab kätte ehitiste , eluruumide , mitteeluruumide , pindade kohta ja samuti ka menetlusteni , ehitusload , kasutusload , ehituse alustamise teadused . Need on visuaalsed , jällegi minge www.ehr , vaadake järgi . kindlasti põnev , siin on mõned kiired ekraanipildid jälle , kust selle leiab . Erinevad näitajad , andmed , valmis tehtud aruanded , aga kõiki neid saab tuunida . siin üks näide sellest , neid saab filtritega täpsustada asukoha järgi , tehniliste näitajate järgi ja loomulikult saab ka neid andmeid
Exceli alla laadida, sest Excel on meie kõigi hea tööriist ja võimaldab nii-öelda edasi töötamist. Võt, aga siit ma hüppaks nüüd edasi võib-olla veelgi visuaalsema rakenduse poole, ehk siis 3D kaksiku juurde, aga enne kui ma seda... Jaan, ma annan sulle märku, et meil on siin 7 minutit jäänud veel, et ootan, äkki saab hakkama. Jaa, saame ikka hakkama. Et mul endal on isegi siin vähem 5,5 minutit järgi, aga digitaalne kaksik tähendab seda, et meil on füüsiline ja digitaalne versioon meie keskkonnast. Digitaalne siis nii-öelda dubleerib või on siin peegeldus sellest. Andmed tulevad alati füüsilisest keskkonnast, digitaalsest keskkonnast. Me saame tekitada teadmised, me saame erinevaid senaariumid läbi mängida, visualiseerida, analüüsida, simuleerida. Sellel tulenevalt me saame teha otsuseid. Jällegi, paremad andmed, et teha paremad otsused, mis viivad sekkumiseni füüsilisest keskkonnast ja tulemused manifesteeruvad tegelikult füüsilisest keskkonnast. Ehk siis see digitaalne kaksik puhtalt selleks, et aidata meil seda olemasolevat reaalset füüsilist keskkonda paremini arendada. Ja jällegi, nagu te näete, on see siuke ringies protsess, ehk siis siin peab olema tihe tagasiside, et see digitaalne kaksik peab olema ajakohane. Ja loomulikult me liigume ka oma arendustest sinna poole nii kiiresti kui võimalik. Väga reaalajas pilti me veel pakkuda ei saa, aga tulevikus kindlasti sammult sinna poole liigume. Nii, aga kust leida see 3D kaksik? Jällegi, lähete ehr.ee lehele, sealt otsite üles nuppu 3D kaksik, mis asub paremas nurgas ja tulemusena avanebki 3D pilt Eestist, ehk siis 3D kaart. Ja kui ma rääksin, et on füüsiline keskkond, siis 3D kaksikus transformeerub see digitaalseks kaksikuks või digitaalseks keskkonnaks. Ja mis siin siis on võimalik vaadata? Meil on siin erinevad, loomulikult maapinna relief on 3 mõõtmeline, meil on erinevad hooned, meil on 2 tüüpi andmestiku. Meil on lood üks andmestik, mis on ehitusregistri andmete põhjal loodud, ehk siis need hooned. Ja meil on lood 2, mis on siis tänu maametile meil olemas, mis annab hea detailsema pildi kõigest sellest, mis on olemas olev. Ja maameti andmestikuga on see, et see uueneb nii kord aastas, kord 2 aasta tagant, nii kuidas lennukid üle lendavad ja mõõdavad ja maamet seda andmestiku töödelda jõuab. Aga see ehitisregistri andmestik on selles mõttes palju kiirema uuendusega, et nii kui mini hoone saab ehitusloa, siis me saame juba siia joonistada tema 3D ruumi kuju. See ei ole küll detailne, see ei ole nii täpne kui maameti nii-öelda loodusest mõõdetud andmed, aga meil on olemas nii-öelda see enam vähem ehitatav pind ja kui kõrgeks hoone ja siin on näiteks näha siin tagapool see sama Olympia hotelli vastas kerkiv uus ärikvartal, mida veel ei eksisteeri, aga siin 3D kaksikus me saame vaadata nii-öelda natuke juba tulevikku ja siin saab filtreerida samamoodi, et sul on seal hoonete seisundid, sa saad selle järgi aru, kas ta on kavandamisel, on ta juba olemas, on ta lammutamisel ja siin saab mängida siis need erinevate kihtidega ja neid sisse välja lülitada. Saab vaadata varjude analüüsi teha ja kui sa klikid mõnele ehitisele, siis loomulikult see on täis metaandmeid, sa saad sealt ehri välja võtta, siin on veel pilt sellest vanast praegusest ehri keskkonnast, aga sealt vähemalt saab kõik need andmestikud kätte. Saab vaadata piirangud ja tehnovööndeid, jällegi maameti andmekihid me oleme siia toonud, aga see kõik on nii-öelda 3D-s. Ja nagu mainisin, saab varjuda uuringuid erinevatel aastaaegadel, erineval kellaajal. Jällegi oluline nii-öelda uute arenduste puhul, et vaadata, mida mõjutab, kelle naabri krunti kõige rohkem varjutab. Ja nüüd siin see teenus on hästi oluline kõikidele arhitektidele, projekteerijatele, et siit on võimalik valida suvaline ala Eestis ja alla laadida kogu see andmestik. Kogu see andmestik ma mõtlen siis nii-öelda seda visuaalset pood, seda geomeetriat, nii lood 1 kui lood 2 ja seda saab kõike alla laadida siis meie sektoris väga tuntud IFC avatud formaadis. Siin on siis pilt sellest, kuidas ta ühe IFC vaaturis välja näeb välja valitud ala.
ja on erinevad teised infokogumisalad, kindlasti minge vaadake ise järgi, on päris põnev uurida, saab erinevad kihti sisse lülitada, vaadata ja igale poole klikkides ta näitab siis, mis info selle tagant on, pakub viiteid, kuidas edasi infot saada. Eks siis me oleme võimalik palju nagu ruumi puudutavat andmestikku siia ja juba 3D keskkonda kokku toonud. Palju sellest infost on muidugi 2D kihtidena, aga osa sellest on juba kindlasti ka 3D-st. Ja nüüd üks teenus veel, kui sisse logida, siis avaneb võimalus lisada ka oma mudeleid. Ja see on nüüd teenus, mis on praegu veel veidi piiratud, aga meil on juba uuendus valmis ja samamoodi märtsi lõpuks loodame selle uuenduse üles saada. Mille tulemusena siis saab siia IFC faili üles laadida. Siin on mõned nõuded, võibolla sellele seltskonna natuke liiga detailsed, aga tulemusena sa saad siis üles laadida siia väga täpse BIM mudeli ja siin on üks näide siis lihtsast eramajast, ta peab olema õigesti georefereeritud, aga sa saad jällegi vaadata ja analüüsida seda kõikide kogusel ülejäänud keskkonna kontekstis. Ja jällegi siin on siis üks detailsem mudel Mustamäe riigigümnaasiumist ja meil on arendamisel ka PIM-põhine loamenetlus, kus me siis võtame samamoodi, ütleme sellest Mustamäe riigigümnaasiumist on tehtud detailne mudel ja selle asemel, et hakata sellest mudelist 2D jooniseid tegema esitama ehitusloa taotlus, sa saad selle mudeli kohe esitada siin ehitusloa taotluse juurde. Menetlejad saavad seda vaadata seal menetluskeskkonnas ja me saame rakendada automaatkontrolle väga palju tehnilisi. Ja sellest ma ilmselt täna vähemalt ei jõua rääkida, aga siin on slaididel viide pärast, kus te leiate seda lisainfot. Aga 3D kaksikus juba praegu saab üles laadida nii-öelda lihtsalt visualiseerimiseks seda mudelit, vaadata, kuidas ta selles keskkonda sobitub jällegi. Ja kõige põnevam on see, et kui sa oled selle üles laadinud, siis sa saad ühe nupu vajutusega genereerida lingi ja jagada seda kellele iganes. Ja võt see jagamise funktsioon hetkel veel kõige paremini ei tööta, aga nagu mainisin kuski märtsi lõpuks, ma loodan, et meil on olemas siis väga, väga lihtne see jagamisfunktsionaalsus. Et kui sa klikid, jagad linki kellegile, ta avab selle lingi ja ta kohe zoomib sisse ja 3D kaksikus sellele samale sinu üleslaetud mudelile. Ja siin on teine vaade. Saab ka maa alla vaadata. Hetkel meil võrgurajatisi ei ole, aga saab kuvada nii-öelda maaluseid korruseid, infraobjekte, samamoodi fundamentid. Ja hetkel ma mainisin, meil võrgurajatisi kolmemõõtmelisi ei ole, aga meil on arenduses võrgurajatiste andmebaas. Eks siis see, mis praegu on meil olemas nii-öelda nende tehnovööndite alana näidatud 2D kaardi peal, siis tulevik on meil 3D ja sinna poole me juba liigume, kogume andmeid, selleks me lõime selle andmebaasi ja meil on juba olemas lahendus, kuidas visualiseerida neid samu andmeid ka siis 3D kaksikus. Võt, aga ma arvan, et sellega ma võibolla tõmbakski otsa kokku. Ma võiks veel pikalt rääkida siin erinevatest standarditest, formaatidest ja sellest PIM-põhisest loamenetlusest. Aga eks neid asju saab ise uurida ja vaadata meil ehituse teemaveebis, kus on mis aadressil ehitus.ee. See on siis nii-öelda info jagamise keskkond, kus meil on palju need samad projektid, millest ma täna rääkisin, on seal olemas, neid leiab sealt. Ja siin samas presentatsioonis on ka viited nendele, et sellega ma tõmbaks otsa kokku ja tänan tähelepanu eest, et kui on küsimusi, siis antke tuld.